Roedd deiliaid y cwpan y Seintiau Newydd yn croesawu'r Wyddgrug i uniad y parc ddydd Sadwrn. Roedd y clwb o'r drydydd haen wedi sgorio 8 gôl ym mhob un o'i 3 gêm ddiwetha yng Cwpan Cymru, ond ar ôl llai na chwarter awr oedd y Seintiau ar y blaen diolch i Cwpan. Ac roedd hi'n ddwy wedi 20 munud dan i Redmond y gorffan symudiad slic i'r Seintiau Newydd. Roedd Jamie Mullen yn ôl yn y tîm yn dilyn anaf, yn dangos i ddonia ac yn anhunanol yn gosod gôl ar blat i'w gyfaill diolchgar Greg Draper. Tair ddim ar yr egwyl felly, ond wedi cic gornel fer cafodd Blaine Hudson ryddid y cwrt i ergyd nerthal heibio i Elliot Quinlan. Ac ar ôl awr y chwarae, trodd 4-5. Pas hyfryd gan Danny Redmond a Cwpan yn rheoli cyn rhwydo i ail am y prynhawn. Roedd y llifddora wedi agor yn llwyr bellach, Tom Burrows yn llorio Billy Whitehouse, a Cwpan yn weldio'r geic o'r smotyn yn sicrhau hat-trick. Cafwyd cyfle arall o'r smotyn wedi'r amddiffynwr Blaine Hudson gael ei faglu gan Matthew Lewis. Tro Greg Draper oedd i sgorio gôl rhif 7, ond y golwr Elliot Quinlan yn cael y gorau ar Greg y tro yma. Sgoriodd y Seintiau 12 gôl yn erbyn Erbys y penwythnos dwytha, ac roedd yr hyder yn amlwg. Y cefnwr Kane Lewis yn ymuno'n yr hwyl gan sgorio gôl gyntaf tymor hwn. Fe ddaeth yr Wyddgrug yn agos o geicryd grasboedd Kevin Day, ond yn ei gêm gyntaf Seintiau roedd Lewis Dutton yn benderfynol o beidio cael ei guro. Ar ôl methu o'r smotyn, fe gafodd Greg Draper i ail gôl yn y pen draw i'w gwneud hi'n 8-0 i'r tîm cartra. Ond oedd y Seintiau ddim am setlo am hynny, pas dda gan Redmond, Draper yn dawnsio heibio'r golwr ac yn ei gosod i Cwpan blannu i 4 yn y gêm. Roedd y Seintiau'n ysu daro ffigurau dwbl am yr ail wythnos yn olynol, ond Quinlan yn arbed yn gampus i nad i Byrne rhag rhwydo i 5. 9 gôl i ddim i'r Seintiau Newydd. Pay respect to the opposition, but if there's chances there to be scored, then why not? You know, we obviously had a good result the other week against Airbus, and you know, I'm not going to just tell the boys just to shuffle the ball around the back and you know, just keep ball. If there's chances there to be scored, go and score them. Yeah, we knew from the start it was going to be difficult coming to a place like this. Quality side, 3rd goal showing that for the movement was brilliant. We knew we were up against it right away from the start, but I thought the lads were superb to give it their all. Yeah, scored 4. To be honest, it's just about the team getting through. You know, they can be sticky games, these, you know, the unknown team. So, you know, it's just nice to get through, and I'm happy to score 4. Won it last year, had a very good run last year, and excellent day out in May against Connors Quay, which, you know, we won 3-0, and it's our cup to be given away. We don't want to be, you know, not there in May for the final in May. We don't want anyone else to take this competition. Let's go and win it again. You know, we're out of 2 cups. You know, we're disappointed with that. So definitely the league and then the Welsh Cup. You know, we're hoping to win them both.